Pini nipai krener kep usik surini raing kore ini aningkan. Lada karbiang long arlo kedo khasi mate comang nilitum kapre kisung pen kejok jiapan pura la so song nilitum pini amahang pitek lo labang so song amen bang ke la puhelo United Khasi People Organization puhelo lake karbiang long iplang kacing rumpet khasi atum doan atum apansi labang so song seng pon lo lasi labang so song along lada kacirap dun do women wing anatu youth wing lepen kaprek kam kinang yan atum ta alang litum pen klem rap pet po lapen kidamtang nipai nerkebarni district council election hut akili hut kot ki jok pon longle aputhak tame nilitum chingki chingwai pidupon si kopia pot mala puson cheplang det lo pu bangke nilitum ta manghu mangram dukok lo thoi phis tame nilitum ahok pet pen akang sai kilong je phan lahai ritar lipji lapen lang cari ji jote mesen me et pen non pen iprang tame thangnat katiku ka vede je phan la songalam nili kadok ka phanta nili chuning ri lo cirap citupon rapet nang son thak si council election tangdet pen non anghoi ka chingni ji babu EMCM atum doan tame alang litum mahin pen tame delihin pen jakong kelong rapet japan chuning ripon lo son thak si alang litum rat kachari ang hoi along kedo nilitum tame arna mahai hang pon lo nilitum kiduk kilak lepen cumang doan atum pen atum aphan tame kacirap kacutu pet japan delihin pen alang litum aphanta chuning ri lo nilitum kinang dia son antame nang cirap dun japan la songa birta alam nelihin pen nelimen ke nivelwar puhelo United Khasi People Organization ahin pen inut bidisar neli hello kardo non kelang jiar ni khasi pen nang nominated MSC kilong di nang tum ning ki thedoma nelitum pidamtang ladak tumlaper auditorium hololong kithe gidi tum kacica kateng pulo tangte nilitum phanta nilitum asonga na tupen nominated MDC tihang di do lepen longji putaning the tema nilitum tame kiduk kilak comangatum khasiatum lepen pregjam nilitum ajatiang bong kacing thur ya warsai nilitum phanta ning ginsosi labang so pus ne pigi pusi ning hello yang tulisan mo ang tuling di rumah nilitum prabjing pen pini penap lapang so kapinpura lu pidamji lapen nilitum pinpura lu pidamji phantame nilitum amunit chingwai adlo Curolo kado ko be arat atuma pan pini ni pai krener kep pusika ciklo surini reng kore ini ladak umlaper kapatua long klamalong United Khasi People Organization wa asong cingrumpet kacingrumpet kajalangpet aja khasiatum asong lo lasi longri hawar lapen ke keduk kelak mate ke podat kisung dat ke po anatuma phanta kelang cari ponja phan adai to en pon lo lasi lebangso ad hoc amei mate nangso komiti aputak kelang cari dunang ji pura presiden non amat ponsngai lang ratane phansi arpu pipon lo lapen ad hoc bangtrok atum a member do pon lo kasi lahai ka do ko be putak
kisung kiduk kipo mate non kedam tang election rong pli arat ladak cintong homustia long sder la pen pedeng telek la pen ke laper mat jolhaya arong arat atum bot ki jok dun long lepen kamatha kisung dokok lo kesilahai setame angsong natu mate kelang cari tu mapan kiri tarlip ponjia pansi asong atum daito en ponlo kasi sondak taksi punihang jadi kendeng natu mate amreng humusti anatu kedo acumanga korte atum jokta lahai ning bibedet pen isiwet kedo pontek dia pan jokta nilitum asong pen lahai kiri tarlip ponjia pan daito en ponpo pusi asong tum matha pon pen klem pon po pusi cecak pon lo kasi kijut si nelihin pen kipudunji thanga sonawe churu parlo la ke kemang anatum pen piniar ni labang som mei mate labang som hang ke tek pon ke arni